Today I'm visiting a pet store. Hello. Hello. A parrot. Hello. Hello, friend. Oui. Ah, il est pas fin, c'est pas ça. Tabarnak. Bon. Il a-tu dit qu'est-ce que je pense qu'il a dit? Ouais, c'était Angry Bird pas mal. Little birdies come see me. Merci. Chief, come here. Hein? Un vrai panda? Tu me laves-tu? Non, mais c'est ça. Avec ça. Il y a ce mot. C'est moi, puis il est gros de même. Mr. Bunny, come play with me.